Қымбатыны, қымбаттыны, сымбатты әпшелер, жездерлер, жиендер, бөлелер тағыны бүгінгі тойға әдемі прическасымен орамал тартпай келген жеңгелер деп қойды. Ал ендеше жастарымыз дайын болғанша нұр тобы керемет әндерді сыйға тартады. Тамақтарыңыз дәмде, құлақтарыңыз әнде болсын. Арнайы қызметтегі жеңгелер, жастарымыз дайындап тұрыңыздар. Арнайы осы әннен кейін жастарымыз ортаға қарсы алатын боламыз. Той құтты болсын баршаларыңызға. Қабыл алыңыздар. Бірінші келінімізді қарсы алайық, бәрекелді. Сіздер шапала ұрсаңыздар, арнайы келінімізді, Айзат келінімізді шақырайын деп отырмын, ағайындар. Келінді қарсы алуға шапала ұрамыз ба, ағайындар? Айзат келінімізді бірінші. Айзат келінімізді біздің шақырайық шықынеке, алып көліңіздер. Айзат келінімізді ортаға алып көлейік. Болады. Ал енді құрметті қонақтар, мынау беташар дәстүрі өтіп өткен, дегенмен бүгінгі шаңыраққа келіп отырған барша-барша алғашымен нағашылардың құрметіне, жаңа осы әулеттен қыз алысқан, қыз беріскен байырғы құдалардың құрметіне, әпші, жезде, жиен, бөлілердің құрметіне, барша-барша ағайын, туыс, бауырлардың, достардың құрметіне иіліп үш рет сәлем салады. Сіздерден ешқандай жаңа көрімдік керегі жоқ, тек қана іштеріңізден бақытты бол, қарағым көп жаса деп айтып қойсаңыздар болғаны. Әрине сіздердің шапалақтарыңыздың астында үш рет сәлем салады. Қонақтардың құрметіне үш рет сәлем саламыз кеттік. Молодец, тоқтып болсын. Енді қолтық сүйерсен келер, рахмет. Келің, апа, сіз тоқтап тұрын. Мен бірінші өзіміздің баламыз қақта жүр. Кел, ой, бәрекелден, мәне красавчик өзі бәрекелден. Өмірден құрсан, өмірден құрсан, бұл қақтан білсін, ерте не басталатын. Тоқтып болсын. Молодец. Біздің рахима апам келсінші.
Қойын, алаңын бәрін берін енді. Енді жүрмін бұл бәқа бір келін аватқан адам ұстап келік ше бәқтан. Мақыма, сіздер жабыла құрасыздар ма? Бүгін келін аватқан ғой. Ерекше қуанайшы, ана құдағайлар көрсіп кейін. Әбейді қуанып, билеп барайшы ана бағамыздың асына, ә, бәрекелі. Ал кезкен жүрттер. Келін бетін ашып, екі бетіне сүйіп қойып. Молодец. Енді, апа келін, енді кетті. Біздің құдағи қайда жүр, құдағи? Біздің құдағи, Захира құдағи келсін. Захира құдағи келін. Захира құдағи, бүгін той ерекше олайын деп атыр. Захира құдағи тоже билеп келеді бүгін. Той құтты болсын, сіздер шапала орып отырыңыздар. Захира құдағи тоже билеп келеді. Захира құдағи келін. Қызыңызды, күйе балаңызды, қызыңызды құшақтап қойын бір. Құшақтап бетіне сүйіп қойын. Мұны екі құдағы, мұны еті келдіңіздер өздеріңізде. Құдалық құтты болсын, молодец. Бақтияр атам қайда жүр? Бақтияр атам келсінші. Бақтияр ата кел. Кел, кел. Кел, ештеңе қылмай, қорқпа. Той құтты болсын. Билеттейм сізді, ұлайында ма? Той құтты болсын, келін құтты болсын, көке. Бәрекеде. Бақтияр көке, мынау балаңызбен соңғы рет қашан бір құшақтасып көрісіз бір соңғы рет. Не ма? Не болмай? Шалпымна сіздің балаңыз ғой, білесі ба? Бүгін тойы көп атыр балаңыздың, той құтты болды. Кел, ортырақ дейші. Мұна сен, папаң, той құтты болды. Қаз бір жақсылап тұрып құшақтасып қоясыздар, құтықтап қоясыз тоймен, ә, бәрекелде. Тағы дос қолатып қойып өліп жүрме, бәрекелде. Сенің тәтең, танып ал, жақсылап тұрып, той құтты болды. Құшақтасып қоясыз, бәрекелде. Бүгінгі тоймен, бәрекелде. Бәрекелде, мәрі, той құтты болды. Енді мына екеуінен сұрайықшы. Той құтты болды. Рахим аба, мына екеуі бақытты болған қалайсыз ба? Иә. Екеуі үбірі-шүбірі болып, бала-шағасы көп болған қалайсыз ба, құдағи? Әрине. Бәрекелді. Екеуі бала-шағасы көп, үбіріп-шүбіріп, біздің жаңа Бақтияр көкем екеуіңіз миыңыз ашып жүрген қалайсыз ба? Иә. Сол миы ашып, бала-шағаны сіздердің үйлеріңізге жіберсе қалайсыз ба? Иә. Екеуі тыныш жүріңдер сол үшін. Шынымен екеуі тыныш жүрсе қалған тыныс бәрі ерікпек жас бақытты болады, бәрекелде. Апалар төрлетіңіздер. Мен енді арнайы жас шыбайларды ортаға қарсылайын. Мына артында жүрген қыз серік пен күйеу серік сіздерге особое приглашение ма, бәрекелде. Келіңіздер. Кетіп орнымыздан тұрмасақ, біздің азамат айтып атыр. Біз қайта берейік орнынан тұрмаса деп атыр. Орнымыздан тұрмалайық, ә? Той құтты болсын. Орнымызда тұрамыз. Орнымыздан тұрбалайық, орнымыздан тұрбаламыз, құрметті қонақтар. Той құтты болсын. Бірінші жастар жайғастырып алады ғой, апа одан кейін ашады ғой тойды. Жастарға қандай қошемет ұрамыз? Бәрекелді. Баршамыздың тойымызда жар-жар әні айтылды, бүгін де айтылады, бірақ өзгеше. Мен басшағын бастайым, сіздер жар-жар деген жерін бір отбасын, ондай бір отбасын қызындай бірге айтайық. Мақұлма, осы өмірге ұлайық, семья құрып! Жар-жар! Мұнақтарлар, бабеше. Жар-жар! Келедәрі екі жас тоқты жарып! Жар-жар! Ұялмандар келіндер күлді демес! Жар-жар! Құшаққа гүл шоқтары, әр көңілді шалқытып нұрғаптады. Келе жатыр ағайын жас шуайлар, әуелесін жаржардың ұрғақтары. Шалқытып мерекеде ән салайық, өнерпаз нұр тобына тамсалайық. Қуанышпен шаттықпен бізге жеткен, азаматпен, айзатты қошеметпен қарсалайық!
Түбі түркі, түлігі жылқа, атасы алаш, керегесі ағаш. Алтын басықтай ол тәрбелеген, күміс қасықтай қыз тәрбелеген. Қазандар оттан түспеген, ұлдары аттан түспеген. Құлшадай қарулы аталар, құрманай қадірлі апалар. Топырақтай асыл ағалар, жапырақтай жасыл жеңгелер. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні, көктегінің құлы болған, көк бөрінің ұлы болған. Бақтияр көкемнің беделді ағайына, ассалаумағалейкум. Бүгін міне Бақтияр көкеммен біздің Рахима апамыздың шаңырағында үлкен дүбірлі тұман той болып жатқан екен. Біздің Азаматпен Айзаттың бақытты кеші құтты болсын. Тойлар тойларға шалғаса берсін, ұзақынан сүйіндіре берсін дейміз келеді. Ал ендеше көп созбайын, әдептен озбайын, ортаға арнайы ел басқарған аталарды шақырып, той басқарған аталарды шақырып, бүгінгі тойымызды ашып берулерін сұрап қаламын. Ортаға Қалдар атамды шақырып келсін. Қалдар атам, Мақсұт атам, Пердебек ағаларымыз, Жандар ағаларымыз келсін, ақ батасын жастарымызға берсін бәрекелі. Келіңіздер, Қалдар, Мақсұт, Пердебек, Жандар аталарымыз. Әлі бақуат отырмайын мен деп отыр бәрекелді маладыз. Жеңгелер болды ма жайғастырып алайық, бұл жерде аталарымыз той ашайын деп отыр, мыналар әлі жүр ғой. Сіздерге айтып отыр, кішкене шет тартыңыздар, аталар тойды ашайын деп отыр. Бұларға вообще закон жоқ па? Той ашып жатсын ба, не істеп жатсын бәрекелді. Ал енді құрметті қонақтар, кішкене назар аударыңыздар, аталар той құтты болсын, мереке құтты болсын, мереке ұлдарыңыз бүгін бірі болса. Ау, Бақтияр, Бақтияр көгім мәне тұр. Кел, Бақтияр көгі, сіз шақырып бар, мереке тұрсыншы дейін. Қалдар атамыма ақ батасын береді, кішкене назар аударыңыздар, той құтты болсын. Бүгін сәрсенді сәтті күн болсын ұзағаласа, кемма төртінші қарыса айы. Мені мен Бақтияр қызы Рахима. Екеуді ауыстыр ауыстыр өз парасын. Мені баласын үйлендіріп, Азаматтың атын өзім қойғанам, Азамат қосын деп, Құдайға ұшқыр, Аллаға ұшқыр. Мені соның тойын көріп осын. Қолға қырдым, қатқан сөзімен. Ал не деймін? Ана тойына қатысын, құрметті құлап-құламайлар, еңіреттар, ағайындар, мені жаңа Бақтияр-ма, Рахима, Мақсұт бастаған тобынан, Бетке бастаған тойыма құлап-құламайлар деп қайтарды. Мені не айтамын? Құлап қаласа, мені екі ұрудың ата-бабасының аруағы қолдасын. Менің Азаматым мені, Айзат келінім, қалыпқа қалауды еке елеуді келім болсын, сізді қояға жақсы біреу болсын, бұлай ұсақ болса. Аман болсын, сау болсын, келесілі болсын, ұлға менің Рахима мен Бақтиярым не біресін, бесігін дербетсін, не айтам басқа? Тойды ашып деп, айтпасам тағы болмай, қайып жағасын ұлғыз жатан, біре болмайсын. Сау болыңыздар, саламат болыңыздар. Қашқыларына қаған мұр құзаларын бүріне бізді құла қаласа бірбезді асты. Енді мұнай бағыт алған Мақсұттың басшылығында мұны інісі тұр. Бақтияр, Бақтияр өз жаныңызды сөйте бір Мақсұт жоқ, себі інісі бар. Бәрі көргін, бәрі істеген, қалыпқа қазіметі бар. Жақсы жігіт, өзі арқарай басқан кетеді. Сондықтан аман болсын, сау болсын. Екі ұрудың ата бағасына арбау қолдасын, тойын ашты. Енді сөз атасына. Құрметті қонақтар, бүгінгі жиылып отырғанның себебі мұны Бақтияр көкеммен, Рахима жүйшеммен,
келін ау тойыңен келіндер құтты болсын. Азамат Айзат бақытты болсын. Мынау бүгінгі сән бәрін... Не дейміз енді? Бақтан күлге рахима дейінші, тойларыңыз құтты болсын. Келіндеріңіз бақытты болсын. Біз келген жігіттердің бәрі жақсы отырып, жақсы кетсінді дейміз енді. Осы қалдырып көкем сөзіне құсам, сөзіне қосылам. Не дейміз енді, майда? Бақытты болыңдар, бақтар көке, рахима жүнше, тойларыңыз құтты болсын деймін де. Қалдар көкем өмірінде жасты жете берем. Ассалаумалейкум, қазақтар. Мына бүгін сары ауылы, Тоғай ауылында той болып екен, мына Бақтар көгім, Бақтар ағамын, Азамат деген баласы, үйленіп отыр екен. Азамат, сен алдың Өзбекстан азаматы едің, Қазақстан азаматы. Қайтып жүрсең ғой, азамат болып жүре бер. Мына келінмен қоса қары, бала шағал болыңдар, көкем мен екеуінің бақытына аман болыңдар, үгірлі шүгірлі болыңдар. Не дейміз? Бүгінгі тойымыз ашық. Тойды жалғастыра берем, мына көкем, бұдан кейін тойлар жалғастыра берсін, үгірлі шүгірлі болыңдар. Рахмет, той құтты болсын, аталар той құтты болсын. Арнайы біздің Бақтияр көкем атынан шапандар, біздің қалдар атамызға шапан той құтты болсын. Міне, ой, бәрекелде. Сүркен сұрмай, бір сүркен сұр, жақтырмызды. Жақтырмызды, сүркен сұрмыз. Ал енді ше құрметті қонақтар, мінекей тойымыздың бетпердесі ашылды. Енді қызметте жүрген жігіттермен сіздерді таныстырып өтейін. Сырты сәулетті, іші дәулетті ханның сарайындай болған Файз тойханасы қызметтеріңізде. Тағы да сіздердің қызметтеріңізде Бостандық ауданының номер бірінші клипмейкер бауырларымыз Нұр Медиа қызметтеріңізде. Қала берсе тағы да сіздердің қызметтеріңізде Бостандық ауданы Азатпаш елді мекенінде ұйымдастырылған Азатпаштың жалынды жастарынан құралған Нұр тобы қызметтеріңізде. Ендіше Нұр тобы тойбастары әндерін сыйға тартады. Жақсы айтсақ тана дейсіздер, жаман айтсақ бала дейсіздер. Шапалақ ұрып отырыңыздар, туысқандар ешқашан суысыласын. Қабыл алыңыздар, той құтты болсын. Every time I'm
Алдын ишин құрметті қонақтар, мен тілек атты алғанда арнайы ұл өсірген, қыз өсірген ата-аналарды шақырайын отырмын. Тағы да, біз жақтан, өзіміз жақтан Күләш апам келсін, Жиенкүл апам келсін, Тәжі апам келсін, Сәуле, Жақсыгүл, Захира, Қатира, Асия апаларым келсін. Құлақтарыңызға алтын сырға. Келіңіздер, апалар, қала берсе бүгін келін алып, қуанып отырған біздің Бақтияр көкеммен Рахима жеңгем келсін, апам келсін бәрекеті. Келсін, арнайы ақ батасын берсін. Біз музыкалық марафатпен арнайы апаларды шақырамыз. Келіңіздер. Арнайы біздің Күләш апам келді ма? Күләш апам? Күләш апам келді ма? Әмір. Жиенкүл апам осы жерде. Тәжі апам шы? Осы жерде. Сәуле апам бар ма? Сәуле апам бар. Жақсыгүл апам шы? Жақсыгүл апам. Захира апам. Қатира апам. Асия апам. Бақтияр көкем қайдыш. Бақтияр көкем кесіңші мұны. Құда бияқта қой. Рахима апам құдағының қасына келіп тұр. Біздің көкем құдағының қасына барып тұрсын. Ата-аналар болмағанда бұл жастар қаяқтан бір-бірін табар еді. Осы аналардың арқасында бір-бірін тауып отыр әлемде. Той құтты болсын. Кішкене назар аударып отырыңыздар, тыңдап отырыңыздар, шапалақ ұрып отырыңыздар. Мен тек қана осыларға ғана шапалақ сұраймын. Одан кейін сұрамайын, беймарал отыра бересіздер. Тек қана осы ата-аналарға тілек беріп отырған кезде шапалақ ұрып отырыңыздар. Міне уже шапалақ басталып жатыр уже, молодец. Не деген шапалақ, миды ашытып қойш. Апалар той құтты болсын. Бәрекелді, апалар өзара әңгіме басталып кетті өзімізді. Той құтты болсын. Апалар, той құтты болсын. Немере той құтты болсын. Енді құдай қаласа, ендігі жылы, ендігі жылда жетпейді құдай қаласа. Көкем бесік той құбатқан кезде келіп, шөберенің алақанынан майжалау нәсіп етсін. Бәрекелді, той құтты болсын. Енді 7 жасар бала тұрғанда 70-тегі кемпір бата бермейді дейді. Мен осы 2-1-де жігітті сөйлетіп алсам, өзіміз кейін асықпай жай жет сөйлесеміз. Бәрекелді, той құтты болсын. Ал енді құрметті қонақтар, біздің бір құда, Мұхиддин құдаға сөз кезек келіп жетті. Құдакер той құтты болсын, күйеу бала құтты болсын. Әрқашан шаңырақтарымызда той болсын. Біздің баламен қыздарыңыз ұбырып, шұмырып, құдай қаласы сіздердің үйлеріңізге топырлап барып қайтып, қыдырып барып қайтсын. Әр той құтты болсын. Мен құдай құдекенге микрофонды бұрайын, шапалақ болса ұрайын ағайындар. Ойларыңыз құтты болсын, қарындасым Айзан, күйеу болған Азаман, көтерген шаңырақтарым құтты болсын, денсаулықтарым мықты болсын. Үстерінен күлкәрі қыстан әрқашанды ойлап күліп, бақытты өмір сұрып, қарындарымыз бақытты болсын, ұйымдарымыз құтты болсын.
Қазақтың жерінде Қазақтың өмірде өте қуанышты әрі ұзақ өмір тілеймін. Бақытты болыңдар айналайын. Бәрекелді, бақтияр күні бақтылық айтайын деп жатыр бәрекелді. Азамат, той құтты болсын. Қондырған құсың құтты болсын. Бірақ енді аузына айтып кететін жай, сен бақытты адамсың. Көріп отырсың ба, сенде екі өлдің бар. Осы әкесі үйсіп тойда тілек айтып тұрған Арман. Таң ертең тұрда мына Айзаттың бетін сүйме, таң ертең тұр. Тұрғанда әкеңнің екі көзінен ананың маңдайынан сүйсең, саған қабыл болған қажылықтың сауабын жазып қойды Алла тағала. Аналарыңды әкеңді сыйла, өйткені любой нәрсені қайтадан табуға болады, ата ананы қайтадан табуға болмайды. Сондықтан да анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды деген сөз айтады. Ал ендеше біздің арнайы бақтияр көкеме ақтілек келіп жетті. Бақтияр көке тобықты болсын. Балаңызға бір ақтілек айтыңыз. Төртінші дос. Сәлем бауырым. Әрине. Бақытты ата-анасы. Ата-анасының құрметіне бірге. Қайтемізді. Лағы тыңдамаса тыңдамасын.
Шапалап ұрмаса, ұрмасын. Мына камера жазбасын, жазбасын. Бірақ айтқаныңыз Алланың құлағына шамды пештілер, омен десе сол жетті. Ал енді құрметті қонақтар, біздің ақ жаулықты аналарымызға сөз кезек келіп жетті. Аналар той құтты болсын, береке құтты болсын. Ақ жаулықты аналарымыз. Енді қарасам, бірінші тұрмысқа шыққан апаларымнан бастай берейін, ә бәрекенде. Бағанағы бері сөйтіп адырып қой енді. Ортада отырған апам, по-моему, бірінші. Той құтты болсын. Бар өмірі жақсылық болсын. Мынау барған жерінде сұрай сені тастайды. Ешқандай жамандық болма. Бүкіл жақсылық болсын. Рахима қызым, келіннің қызығын көре бер. Немере көр, шөбере көр. Маған қысап, немере көр, шөбере көр. Ешқандай жамандық болмасын. Неғымыз бар? Бір бияқтан, бір бияқтан бастаймыз ба? Тоқты басын. Бастай берің, апа. Шеш шары қалыстан жақын екен құда құдағайлар. Рахима келіні, қалдар құда, құдағайым. Немерегеніңіз құтты болсын. Мұрзаға, Рахима, немерегені құтты болсын. Келіндеріңіз, екеу бақтылы болсын, тақтылы болсын. Бел есікті болса, еңші бесікті болсын. Құдағы той болсын, қамылмасын, бақтылы болсын. Құдағы, тойларыңыз құтты болсын. Наегі жас бақытты болсын, дендері сау болсын, өмір жастары ұзақ болсын. Бәрлеріне ден салып, терен байлық тілейміз. Еліміз күш болсын, бәрлерін аман есен болсын, балдарын рахатын көріп. Өзіңіздің жасыңызға. Өзіңіздің жасыңызға. Өзіңіздің жасыңызға.
шапалақтарыңызға рахмет. Енді, енді қыз өсірген, осындай қызды бізге, біздің ұлымыздың алақанына салып беріп өсіріп өндірген, біздің құдайға сөз кезек келіп жетті ағайындар. Захира құдағи бәрекелді. Той құтты болсын, мереке құтты болсын. Тағы ұят болып қалып жүрмесін, микрофонды беріп атқанда жақсап танып алыңыздар. Бір жерде өтіп кетіп қалып жүрмеңіздер, біздің құдағиды тоқтап тұрмыз сыйлықтарын. Аға, сыйластырым, бірінші тілек айтпасыңдар. Той құтты болсын, құдағи. Жинап отырған көпшілік қауым, барлығымыздың басын болып отырғанына құдағым, Бақтияр құда, Рахман құда, енді тойларымыз құтты болсын, Азамат Айзат мынау тойларымыз құтты болсын, дендеріңіз сау болсын, өмірлеріңіз ұзақ болсын, әрдайым сендердің қызықтарыңа батып жүремін. Мен беремін ақтырайын, айындамын. Той құтты болсын. Ал енді құрметті қонақтар, мен жаңа тойханаға келген кезінде бірінші мені күтіп алған Рахима апамда бауыржан келіп қалды ба, біздің құдаларды көресің, біздің жекжаттарды көресің. Сондай активный, сондай молодцы әне деді. Сен маған тілек беріп жатқан кезде шапалақ сұрамай ақ қой деді. Мен қолды көтерсем болды, шапалақ ұра береді деді. Қолды көтеріңізші, рахмет. Бақтияр көкеме зорға шапалақ сұрамаған ек, мына кісіге өздеріңіз шапалақ ұрмастар ба? Молодец. Бақтияр көке біледі та бұлар кімге подход жасалды, құтты болсын. Қош келдіңіздер, құрметті қонақтар, менің бауырымнан келдім, бақыттымын, шапалғаным. Құдақтарылар, бауырлар, жақтар, әпшелер, жиендер, күлелер, класс-класстықтар, бәріңізді той көріңіздер. Әрдайым осы бауырым екеуі бақытты болсын, бұдан кейін тойларына да аман есен ұстап жиналып, қызықтарып отыра беріңіздер, бендер сау болсын балдарым. Ой, бәрі. Енді көрбастыр, мына ағаларым отыр, мына енеңіз бен, мына келінжан сізге айтарымызда таңертең тұрып құдай қаласа, мынау екеуіне сәлем сала бер құдай қаласа. Осы екеуінің тілеуі қабыл болады. Таңертең тұрғанда осы екеуіне сәлем сала бер, осы екеуінің қызметін жасай бер, сәлем сала бер, сала бер, сала бер. Сәлем салса үлкен адамдар не дейді? Көп жаса дейді, дұры ма? Содан мені апаларым әліге шейін жүрді да, аталарым маньяққа кетіп атқаны содан негізі. Көп жаса деп айтқанын, той құтты болсын. Кейін ерін еріншек болма, келінжан еш еріншек болма. Еш жерін ерінбе, ұйқым келді ма, ерінбе, ұйқым. Мереке құтты болсын. Әлінде бұның бәрі әзір. Ағдай біздің құдағиға деген сессия бағыттары бар екен. Ой, бәрекелер. Шабала құрып қойыңыздар. Біздің құдағиға пальто. Міне, қыз өсірген аналарымызға. Ау. Қатира апама ма? Қатира әпшемізге дейді бәрекелде. Той құтты болсын міне. Күләш апамызға арнайы тарда. Той құтты болсын бәрекелде. Тәжі апам мен Женкүл апамызға орамал. Той құтты болсын, орамал топ болмай, жол болады, жол ой. Бітті ма? Болды ма? Бітті ма? Ай, бәрекелде. Подарка атышы бітті ма деп отырмын. Той құтты болсын, келіңіздер. Апалар, құдағиды ортаға аламыз, апаларды ортаға аламыз. Той құтты болсын. Орын алған сап күлемін, елді бүгін қуатын.
Қалдыр болса, шақырып алып, келіңіздер. Мен мүмкін кім жоқ Сізде барда болмас қайқа Әр жерлерім аман болса Ақыларым көрмес айрым Менің анам қуаныштан бейлісін Бір күн әкем қуанышты күйлішім Империден аямайтын ештермен Айтында кім атанасын сүйгелесін Менің анам қуаныштан бейлісін Бір күн әкем қуанышты күйлішім Қош келдіңіздер. Құрметті қонақтар, ортамызға тағы да өнерпаз жігіттер келіп отыр. Той құтты болсын, кішкене тамашаларыңыздар. Той құтты болсын. Рахмет. Рахмет. Ауылдан бар, ассаламу алейкум, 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 Allah'tan uzak umur, baht saadet dileyim ben. Ben bir özüm tigenim yok, o zaman ben belgeleyde az gene mesela köngellerde şarkılaşım bir yakşı niyette bir üstlenmeli ayıp fonvalları diyemem tigen ben keyfiyetlerde götürüşük tilik yavularda birinç fazla doğul bozum de. Ve çıralıya karsayı bozun oramız geteydi bize. Karsayı var mı? Bunu boşver bize. Bir çakayı bu kalıyor. Hadi şu şu omuzu gelin, sana olsa olsa da gelin. Hadi rahmet yaşasın. Yaşay, yaşay. Lütfen gel şöyle bir bakalım. Hadi gel. Hey, şey, şey. Rahmat. Konuvalar kirim ki gelin ki kirim ki olar sana Mızbek ona kadar bir çıra gelin tanışı bak bu ile için Rahmat. Rahmat. Oy bu kirimlerden ama kızır var değil mi? Oy konuvalar. Bu oldu. Rahmat. Bu konuvalar kirim ki gelişten hame yerden kanalladık oynamak için bunu yaptı. Bu ayak çöken karısı giden iyi çöpeken bu hakkında karısı giden var mı? Rahmat. Hani yedi bunda ben şu oku hakkını bu neyse de konuvalar tam o şakalarımız. Bir kere ben şu oku müzik yapasın. Hadi gitti yaşasın. Yeah, sure. Hey.
біріншіден бойына түсіуіз болсаңыз, бойына түсіуіз болсаңыз деген сіздерге қызмат қылған келген атасын қойса, мұрза болса, бақытты саманат дегендер болса, ата-анасына хаджға ауыл деген ұлдар болса, рахмет. Сұрамбек балуан, мына Мұзаппарбек балуан қызмат қылды. Қарсы келіп отырмыз үйдегілерді, хақиқат. Рахмет. Agar mana shu yigitlar ozgina ko'ngillaringizni shod qila olgan bo'lsa, bir xursand qila olgan bo'lsa, mana shu yigitlarni bir niyat qilgan, bir havas qilgan, bir ixlos qilgan, bir to'y talab, bir farzand talab, bir nabira talab, onaxonlar, opa-akalar bo'lsa, ovora qilmayman. Yaxshi niyatda o'n qo'l tarafdan o'zlarini aylantirib qo'yaman. Mana shu yigitlarni ham bir yo'qlab, xursand qo'ygan deb xonadonda mana shunaqa yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Kelinki ularni haqiga bir qo'limizni ochib, amin deb qo'yaylik. Amin. Amin parvardigorda muhri ekan, aminidan yuz o'g'ri bo'lmas ekan, amin deb nima deyman, kelin bilan kuyov qo'shaq arasin, baxtli, saodatli bo'lsin. O'g'illar, qizlar, Alloh farzand bersin, mendan keyin beshik to'ylarga Alloh o'zi bunasi ko'rganda, beshik to'ylarda mana shunday qilib xursandchilik qilish, hamma-hammamizga nasib qilsin, o'g'li yo'qqa o'g'il, qizi yo'qqa shirmoyizga qizati bersin, to'y qilmagan opa-akalarga mana shunday shirin to'ylar ketsin, to'ylarida xizmat qilish bizga nasib qilsin, amin. Allah aytlar. Qarang, Surobek, yaxshi niyatda avvalo qilsan. Niyat qilganlardan avvalo rasan. Duo qilgan mana shunaqa to'ylarga tushsan, san'atkor kelarim, men foydasi bo'ladigan bundan nafarat bo'lsin. To'ydan top kelarning to'ylarga bersin rahmat. Sog' bo'linglar. Qutlu bo'lsin meringa, qutlu bo'lsin men ortaga sahna to'rine, jalpi-jalpi nag'ashlar, tog'alar to'pni chaqirib berkini. Bizning Baxtiyor ko'kimning tog'alari, nag'ashlari, qala bersa Rahima opamning tog'alari, nag'ashlari. Bir avuç hırvetsin diye. Artası bir avuç hırvetsin. Tanrıda yavuluna yay, avuluna. Yol gitken yalnız ayağa kavuluna. Vakt yarısıydı kavul minen güne kalsa şırmalatı bağırına. Tanrıda yavuluna yavuluna. Turunda yavuluna minen böden aldı. Hariye deb aldımadan sövülmeden kasar tamadiz. Men sağan konum oldu. Sağda azvan kerem, azvan kerem. Boyaldım şanga tadı kazgan yerim. Ooo, Bahtiyar edine tasırıp koydum Mahsup canga. Mahsup can barmadı menin sağan yazgan yerim. Қайдайын ауғасқа бейіңдау, жемедім атып алып кейіңдау. Көбірігіт алдында жүріп ұлқанда бір тартпайдыңш, қайдай ау бейіңдау. Екіляс аман болсын, бақытты заман болсын. Әруақтар қолдасын, екіляс аман сауы өсіп өлсін. Екіляс бақытты өсіп өлсін, қатындан кезе өлсін. Қаса берсін, екі ұрылдың арбағы қолдап қорсып тат, екі ұрылдың атасы, батасына баса берсін. Бақтерман Рахима қызымау, ендігілі ошаққа дейін бесіп сөйлесім, алдыңа не беремді екі ұрсын. Қайт дейін айты берсін, өлінім көп, айтайын десем, өкесім десіп қарқ қалдым. Арманым менің жасымды берсін. Үлкен, жәкіп болсын, Бақтиярым, Рахимам, үлкен, кәрия, шал болсын, құда қаласа. Аман болсын, сау болсын, өлсін, өлсін, көбейсін, екі ұрудың аты болсын, ұлтасын. Азаматтың атын өзім қойғым, айзатым, екі ойын қырқырдың атын, а, алфавиттің басында екі ойын. Қызам, осы жалықты адамын арқасына, атеден арқасына өз бөліп атыр. Мұн ұрзамын, жеттер, осында той өрінде бар. Мұн алтын сөзі бір жеттерге, жеттерге, жеттерге жақ. Аман осы, сау осы, жүй жақсын. Бас сөзі. Күйеу баласы, мен атасын топырақ бір жерден десеңіздер.
Молодец, екеуі. Ортақ сияқты, дос сияқты жүріп кетеді. Молодец. Ал ендеше тойымыздармен қарай жалғастырамыз. Нағашылар, тағалар топ келсін бәрекелде. Жалпы біздің Бақтияр атамның, ағамыздың нағашылары, Рахима апамыздың нағашылары, біздің азаматтың тағалары нағашылары, түп нағашылары, сүт нағашылары, барша-барша нағашылар. Ешкімнің атын атамастан шақырамыз. Өйткені заман сондай болып тұр еді. Ренжімеңіздер, қала берсе осы әулеттен қыз алысқан, қыз беріскен мың жылдық құдалар, құдағилар келсін бәрекелде. Келіңіздер. Бүгін Құдай қаласа Бақтияр көкеммен Рахима апамызды сынамайық, сыйлайық. Сондықтан да менің атым аталмай қалды деп өкпелеп шықпай қалып жүрмеңіздер. Өйткені барлығымыз бұл шаңыраққа бірдейсіздер. Сондықтан да ортаға арнайы атын атамастан нағашылар мен құдаларды музыкалық марапатпен шақырамыз. Келіңіздер. Той құтты болсын. Бүгінгі мына қостан қырайы қайырлы тойлар болады екен. Бүгінгі мына кешелесі қонақтар бәрімізді тойға жеткізсін. Бүгін қайырлы тойларға біз тұрған ес сүйек тағаларын деп отырмыз. Тойларымыз құтты болсын. Мына не дейміз? Бақтияр, Рахима, келіңіздер құтты болсын. Біз құдағайдан мүмкіндік болсын, көпшік құлдық болсын. Келіңіз, азамат жігіт сөйлер құтты болсын. Бақтияр сөйлер, Бақтияр Рахима, Бақтияр сөйлер құтты болсын. Құда құда айдарыңызды мүмкіндік болсын. Қардай қарым жарым болсын. Аталарымыз арбағылар болдарсын. Қардай жақсы болсын. Қойлар құтты болсын. Мұна құда қаласын, ебірі құвали чөйлер болсын. Hasan, Fatma, Kuhra, Hayat, Fatma kurtulsun. Hasan derge rahmet hizmetlerin yerinde bana yakışası bahtı kız, ölçüsünü aydın. Adam ne? Başka ne kusun varsa asıl çıkama kremesin. Oğullarını da hizmetli olabilir. Rahmet mi? Gelte. Hürmetli konaklarımda olan Gönül Sever'in özümüne Bahtiyar yeğenim, Rahima yeğenim, bunu azamat diyen azamat olsun. Bozu yiğitimiz bahtı olsun. Baran yerinde gelinimiz tarz ayakadır. Şurada işin bir bahtı olsun. Kulağın kızını akibiyiz görsün. Bu sorganda gelin daha bir sayıda çay içimde gelin hürmetlisi buldu. Rahmet. Thank you.
Президент вообще тойлаған сұтос, жеңілген бақытыз, бірақты. Бұл тойлаған жеңілген жоғымыз, бақытыз. Қалғандар қосыла ма? Той құтты болсын. Бүгін Бақтияр бүгін айтқаны ешкім ренжіп кетпесін. Бәрі сөйлейін деген адам ақысы бар сөйлесін деген дәрігерде. Той құтты болсын қосылғандар үшін рахмет. Енді бірінші тойлар табыстаудан бұрын сөйлеп сөйлейін. Той құтты болсын. Екеуіңіз. Екеуіңіз. Бәкен. Келіңіз. Ортаға кеттік. Ортаға. Жақын-жақын тұрсаңызда бұл сөйлеп сөйлейін. Бәрекет. Естелікке сөйлеп сөйлейін. Бақтияр бүгін бәрі тұрсаң кіші той ананы алайық та кейін билейміз кем. Той ананы алайық та. Ал той ананы табыстаймыз кеттік әке.
Бәрекеті, Айзат келініміз жақтан келіп отырған барша-барша қонақтар, бабалар, мамалар, інілер, келіндері, жалпы-жалпы әпші, жезілер, жейінді бүлілері, біздің Айзат келініміз жақтан келіп отырған жаңа жұртты Ақтілек алаңына шақырамыз. Сахна төріне арнайы біздің азаматтың қайын жұрты. Жаңа жұрт, той құтты болсын, күйе құтты болсын, келіңіздер, Ақтілек айтуға арнайы шақырамыз. Ешкімнің атын атамай атырып, сіздердің аттарыңызды атамаймыз, жалпы-жалпы топтап шақырып атырып, бәрекеті. Жігіттерден бастаймыз бейді. Әпшілерден бар. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар, құдағилар. Сіздердің күтіп отырған екен сіздер, үлкен рахмет. Құтты болсын.
Assalamu alaikum. Hurmatli qonaqlarim. Xalqimizning qayza kuyov bo'lganlar, o'tov shangrab ko'targanlarning bo'lsin. Insonlarning bo'lsin. Arqachasiz bo'lsin degan bilib, to'ylarda ko'rinadigan Akeşilerin namı olsun, soların ardında olsun diye koyu böyle kutlanların kutlu olsun. Жастар, төменге түсіңіздер.
Азамат Айзан төменге түсіп дайындалып тұрады. Сол жақты сүрке түсіреміз. Алтын трос, тағы сессия баттар алтын алқа, Айзанға, күйе бола қашын. Молодец. Өзі Азамат айтқан еді, біздің қайын жұрт аманлау емес деген еді бәрекеде. Действительно сондай екен бәрекеде. Ал кет кірге. Алтын трос, алтын алқалар. Кет. Так, я не знаю, что ты целый мужчина. Куда ты на все это сфигу за? Куда ты? Я хочу. Таңыздай берсін, сөйткен күшей берсін деп білмейді, бір төріпті берсін. Аа, құдағанарды көрмеді деп ең олады, болды болсын! Қыраулысын қаршат күшей, қасқан күнді сен бауырға, жабылған ұрғай әкүшей. Yeah.
жоғарыда билеп атқан алтын таққан тұрыс таққан әпшілердің құрметіне арнайы сұраныштар бойынша
Oh,
қазақстанға келмейді. Свет сөндіріп береміз. Жиындер бөлімдерді шақырайын деп отырмын ағайындар. Жалпы-жалпы Бақтияр көкеміздің Рахима апамыздың әпшелері, жезделері, бажалары, балдыздары, қарындас күйеу балдары сахна төріне келсін бәрекелде. Тағда біздің азаматтың әпше жезделері болса, келіңіздер сахна төріне шақырамыз. Тағда жиен бөлілер, осы шаңыраққа мен жиенмін бөлесім деп келіп отырған барша-барша қонақтарды шақырамыз. Бақтияр көкемнің, Рахима апамның, азаматтың жиен бөлесім деп келіп отырған барша қонақтар, құлақтарыңызға алтын сырға. Тағы да әпше жезделер, башалар, балдыздар, тағы да қарындас күйеу балдар. Келіңіздер, қоса шақырамыз, той құтты болсын, арнайы музыкалық марапатпен бейнете, әндете, сәндете қарсыламыз. Твоего. Любимая,
Келіңіздер, әпшелер, жездер, жиендер, бөлелер. Жиендер, бөлелер. Ассаламу алейкум, Бақтияр көке, Халима жеше. Нәрсе отқан тойларыңыз құтты болсын. Азамат қайным мен келін бақытты болсын. Өздеріне өздер көпе, әмеше үйлеріңізді той болсын. Бақытты болсын. Бақтияр аға, Әрмәнінше бүгін жазған құрғылдан құтты болсын, осы екі жасы бақытты ең. Азамат баға бақытты бол келді көп. Сен жолдарыңды ақтөрге бері өзің. Мәлі, жарым ақтияр, келім әрісінің мәкима, тойларым құтты болсын. Мен не берем асамдарды құтты болсын. Тақаласын енді қайта асамызды болсын. Әрмәнінше тойларыңыз Азамат, дейдің айзан, өзіңдер, өніңдер, пәлем жайындар, өмірде ең бақытты бұл ойнап күн жүре беріңіз. Қолдарын құтылы болмасын деп, Азамат Айзат екенің басты қолын, еш қойларды барып жүрген. Рахима мама, Бақтияр баба, Қазақстан қойларыңыз құтты болсын, мына әндімен келмеген бақытты болсын, қолдарыңыз рахат көріп жүре беріңіздер, сіздер жолдарыңызды бере беріңіз. Бақытты болсын. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар. Қош келіпсіздер, бүгін екі жастың бақыт кештері екен. Екі жасқа тілейтінің бақыт, денсаулық. Құрметті Бақтияр аға, рахиманинге, сіздерге денсаулық тілеймін. Өсірген перзенттеріңіз рахатын көріңіздер. Әрдайым жүздеріңіздің осындай күлкі арымасын. Рахмет. Дұрыс айтады, негізінде шынымен қой, баймын денсаулық қой. Мен жақында естімді олым. Егер де дейді, бір күн бақытты болам десең, дейді, бір күн бақытты болам десең. Өшім ішіп алып дейді, бір күн бақытты боласын. Шынымен бір күн бақытты боласын. Ертесе басыңа ауырып, бақытты болмай қаласын. Егер бір ай бақытты болам десең, бір ай бақытты болам десең, үйленіп ал дейді да. Бір айдан кейін жұм ал дейді, тұқтайды дейді. Егер өмір бойы бақытты болам десең, денсаулығыңа көңіл бөл дейді бәрекелі. Денсаулығың жақсы болса, қалған бәрі болады дейді бәрекелі. Той құтты болсын, тағы да мұнда жерден жалғастырамыз, сол бек қарай. Бақтияр жезде, Рахим әпше, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын, тойларыңыз тойға ұласын. Мұнау Азамат пен келініміз бақытты болсын, дендері сау болсын, биыл есікті болса, келеш жылы бесікті болсын. Әрдайым бақытты болыңдар, мен сендерге дүниеде ең жақсы ниетті тілеймін. Бақытты болыңдар жандарым, той маған жұмысты болсын, бақытты болыңдар! Жезде, енді мұна Рахи ең үлкен әпшеміз деген Рахи деп үйленгеніз қазақшасына. Рахи, Бақтияр жезде. Рахи сөйлей бірме. Қойларым құтты болсын. Айзат пенен, мұна кім Азамат екеуі бақытты болсын. Құда қаласа тойдан кейін өтіп, нөрзі қатты әпшеміз барып, бір тиші ұқып келеміз. Бақытты болсын, бір келін шәкәрі түшіп келеміз енді, айтқа бермейді. Бұйырам, келсе, ассаламу алейкум. Бақтияр жезде.
Toylarınız kurulsun. Rahim Efe, toylarınız olsun. Ne diyeyim sen? Buna iki yaş bölümünün mü? Öl bölüm, yakalak, durey. Yedin. Buna iki yaş baktı olsun. Yese, kulağı kurasa. Olsa iki yaş baktı olur. Özümün özü olsa, kulağı kurasa, yendik jülü. Üyümüzge, beş tüyüden anık paramız biz. Kulağı kurasa. Toy olsun. Партияшызды Рахимовше Арбажан. Байлык да жасап аткан тойлор сутту болсун. Куталыктарыбыз мың жылдык болсун. Сиздерге биринчи жылда болду. Зор ден саулык. Осы балдарыңыздын рахатын көрүп, эмери шөбөрө сүйүп, ар дайым осындай жакшы тойлорда кездесип, ойноп күлүп сиз болуп жүрө берейик. Башка тойлоруңуз сутту болсун. Айдан келген тойлор сутту болсун. Сиздерге узак өмүр, зор ден саулык. Не деп сындыр еттеріңіз жетіндер? Қарындасымды қапақым бағын. Қайдыр? Әкше, жезде, тойларыңыз құты болсын. Тойларыңыз тойға ұласа берсін. Мынау екі жас бақытты болсын. Құдай қаласа ендігі жылы бесік тойда осындай барлығымыз бас қосып, сіз біздесіп отыра берейік. Бақытты болсын екі жас. Бақтияр көгім айтқан ешкім ренжіп кетпесін, сөйлесін деді. Содан кейін не қылдым да, бәрекелді, ау. Кім? Сөйледі ғой, сіз қақта жүрсіз әпше. Сөйледі ғой, екі өтінек айтты ғой. Төпті осы, сүріп кетсекшке. Башалардың жем бөлілермен. Екі өміз ортасына. Екі бөлімізді мұна жерде. Жастар әдеріне түседі. Жастар әдеріне түседі. Екке бөлеміз, жастар әдемі түсет, жастар әдемі түсет. Қараңыздар, қараңыздар, бұл аққа. Мәне бұл аққа, қараң бұл аққа, мағын. Қарай деп атыр. Бәрі деген. Бұл аққа, екі өміз. Бұл аққа, жастар әдемі, ең жақын тұрамыз. Бір достым бар, дайындап қойыңыздар біздің арнайы әпшілердің құрметіне. Бір достым бар. Одан кейін жылтыр көйлекте бар. Жылтыр көйлектегі әпшім тұра бар. Бір достым бар, біріншісіне. Әпшілердің сұраншы бойынша. Қараңыздар, давайте тезе түсіп кетіп қалайды. Келіңіздер, бұл жаққа тойаналарды алайық. Рахима әпше қақ кетіп бас. Рахима апа.
бар ғой, той тойға іштей керек емес, айтып жүре береді. Мен тойдан асық кішілеріңізді сүретке түсірдім жүре. Ал, той аналар табыстаймыз кеттік. Молодец, біздің қазақ қандай керемет бірге. Той жасап атқан адамға той құтты болсын деп осында той аналар келеді. Жұмысты болсын деп ниет етіп алып келеді әйтеді. Молодец. Бақтияр көкем бейін шығарма болды. Ал, әпшелердің сұранышы бойынша бір достымда we'll be right back.
Рахима Құдағы жақтан келіп отырған қонақтар көліп күтіп адыр екен бәргеде. Тағы да асып тұрған қонақтарымыз бар дейіздер, сөз кезекті берейін. Қонақтарымыз көпшілік дейді қонақтар, кіші-шек келіп тұрамыз. Арнайы тойымыз бұрматқан жоқ. Достар келеді, арнайы достар. Біздің азаматпен Айзаттың достары, класс достары, курстастары, арлас жүрген достары, баша-баша достары келеді. Ақтілек алаңына шақырамыз. Келіңіздер, достар. Арнайы біздің азаматпен Айзаттың достары, класстас достары, курстастары, араласып жүрген ауылдас достары, барша-барша достарын шақырамыз. Келіңіздер, тілек аталанға арнайы шақырамыз. 90-да! Әнжерде екі қыз отыр ғой сіздерден емес көп? Шақырайық тау, шықпайын ол. Кім атқын? Аружан мен Зәуре деп премойда отырмасын деп мен бастым. Қызыңды сізді шақырады. Сәл қойғаннан? Өткідер өттой, прямойда. Молодец. Той құтты болсын, мереке құтты болсын. Қарап отырсам, жұп ойдықтар қамады, ә? Соңғы сосы мені? Тауре бар ма? Соған азаматтың күлі кесін басында. Той құтты болсын. Енді кімден бастаймыз? Енді бойға қарап бастаймыз ба? Чүчүт қарын шыққандарды бастаймыз ба? Той құтты болсын. Қарын шыққаннан бастай берді, өзің қарын ұстамыз қолады. Тақты басын. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар. Азамат Ордан, бүгін заңдай келмешіңіз жүректен құттықтаймын. Сіздерге ұзақ өмір, зор денсаулық тілеймін. Таусудай таусылмақ бақыт тілеймін. Осы Құдай қаласа сіз біздесіп, ордамызды ойнап күліп жүреміз. Едеміз бақыт деймін, аты үшін. Аты үшін бақыт болды. Едем, азамат, құрдасы бақыт болды. Ең жаман күндерің осында өрілсін. Аты үшін атағын ойын бақытынан бақыт. Дендерің сау болсын, бақыт болды. Азамат, құрдасы, бұл бақыт күндерің құрдайыз. Ата-аналарын бақытына аман болып, өмірлер ұзақ болсын. Арман сөзіне болсын, мен жаман күндерім осын деп болсын. Тойдан құтты болсын. Азамат, досым, бақытты ол, өмір жасын ұзақ болсын. Не деймін, денсаулықты дейін. Осындай ортамыз ойнап көп жүре бер, бақытты ол.
Азамат құрдас, бүгін бақыт кештеріңіз үшін жүректен құттаймын. Бақыт болыңдар. Ең жаман күндерім осындай болсын, сіз бізге жүре берек. Бақыт болыңдар. Кен шаңырақтан бейіп болсын, бақытты оңды. Азамат құрдас, бақытты оңды. Жақсы болсын, бақытты оңды. Біреулеріптен үшін төртеден баласы бар деп шығым айтпайды. Бәрі үшінде баласы. Тойықты болсын. Ешқашан осылай балалықтарыңыз кетпесін, достықтарыңыз тарқамасын. Барып құттықтан қоямыз, сол жерде сүріп кетсеріміз, ә, бөлікерде. We'll be right back.
Бахтияр көгөмүз мен Рахима жеңгемиздин жанашырлары. Мухтар агамыздын башчылыгында келин, баке, жалпы-жалпы бауырлар, абысын ашындар, арнайы жаңа кудалыкты күтүп жүргөн жалпы-жалпы агай туус бауырлар, келиңиздер той кутту болсун берекеде. Ага. Мен мына Бахтияр агам рахиминче көгөм кутту болсун. Мен мактандым мына Азамат келинден бакыт болуп дене турган жактырмындар. Бүгүнкү канча жакшылыкты баарын силерге тилейм. Бакыт болуңдар. Азамат иним, келиним, бакыт болуңдар. Мына бүгүнкү тойларың кутту болсун. Тойларың тойо уласын. Мына бабам бүгүнкү той жасап аткан. Эми русский айтканда барча тойго жалгаса берсин. Мына Бахтияр бабам тою уласа берсин. Алла уласа берсин. Мен неменен берем? Ассалому алейкум, курметтүү коноктор, Бахтияр баба, Рахима аба, тойлоруңуз кутту болсун. Осы балдардын рахатын көрүңүздөр, Кудай кааласа, дендериңиз сау болсун. Дейбиз, небере сүйүңүздөр Кудай кааласа. Мен дейбиз, анама иним келин, бакыт кечерин куттайм. Дендериңиз сау болсун, өмүрлөрүң узак болсун. Жүздөн мүмкүнчүлүк айырылмасын. Мен дейбиз, осы бабамдын ойлаган ойларына, арманына жетип, жақсы жігіт, жақсы келін жүре беріңдер. Тағы да бір бақытты болыңдар. Баба тойлар құтты болсын. Ассалому алейкум, бағдарлама, бағдарлама.
Бақыттағы жүнче бақытуыңызды. Бұзыл есті болса, көрсіз бестеріңізді. Сіздер ағашын, Аллаға зазы осын. Ең жаман күндер жұрттыр осын. Бақытты бұл, бала шаға олды. Ойнап түріп, бабамен мамақтағаны көп жүрдіңізді. Той құты осын. Азамат, жерге, құты осын. Көлігінің өлімді. Ошеде бар жастык. Бәрекелді рахмет. Той құтты болсын. Бақтияр ағамыз шақырғанда ешқашан той бітпесін, ә бәрекелді. Енді бір ақ өзімізге барша-барша билеуші қонақтарды шақырамыз. Той құтты болсын, келіңіздер. Sure.
рахмет. Тоқты болсын, рейтингіңізді қалықтар. Той тоқынамыз уақыты болып қалыпты. Жастар той жүрмен шығарып саламыз, әрине той құтты болсын. Мереке құтты болсын, жұмысты болсын. Жастар той жүрмен шығарып салайық. Шат күндер, шат күндер.